proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Sa paapo mangeg motimek ko denggem kadtoy araraw ko napasnek dawat ko tulungan na kapo ita agday dayaw ken ka ikanak met iti pigsa agbiagan atalna Idaydayaw tayo ni Apo Dios sa yaten nga gagayem nga gagabsat nga iti daytoy nga agsapa ket dimteng tayo manen iti daytoy nga aldaw may kapito nga aldaw iti lawas tapnon iti kasta ipay tayo iti nindaklan nga panangidayaw ken panagyaman ken kuana agsipud tagtultuloy nga ipalagip na kada tayo ayaten nga gagayem nga gagapsat nga da iti Dios nga man nakabalin nga namarsua iti langit ken iti dagay so nga kadagiti so amin nga ayaten nga gagayem nga gagapsat nga agtultuloy nga mang tartarabay ken dumdumngeg iti daytoy nga istasyon iti radyo iti Adventist World Radio Ilocos Sur 88.5 FM ket ni Apo Dios ipainak kuma iti agtultuloy nga ayat panarabay iti tunggal maysa kada kayo ayaten nga gagayem nga kakapsat ken kastamet iti panagtuloy tayo nga agtarigagay nga dumngeg kadagiti nasantuan nga sasao ni Apo Dios ket kablawan kayo iti naimbag nga bigat ken kastamet nga naragsak nga Sabado tayo amin. Iti panagpatpatuloy tayo ayaten nga gagayem nga kakapsat awisan kayo man iti intayo panagkararag. Iti daytoy nga oras iti agsapa apumi nga Dios nga managayat ken manakabalin. At tuya po nga iroknoy mi dagiti bagbagimi ken ka. Agtultuloy ka amang nga mangipalpalagip kada kami nga sika iti Dios nga namarsua iti langit ken iti daga ket babaen iti may kapitong aldaw iti aldaw ti Sabado wenno aldaw nga panaginana daytoy iti mangipalpalagip kada kami nga daka nga naayat nga Dios nga mangipaspasubli kadagiti sasaom kadagiti anak mo. Dawatan mi kadi Apo nga iti daytoy nga oras tinasantuan nga Espiritu ket mangidalan kada kami kabayatan nga agbasa kami dumngeg kami kadagiti nasantuan nga sasaom. Agyaman kami iti panangsumbat mo daytoy nga kararag mi Apo tadawatan mi iti napategnanagan niya po may Jesus. Amen. Iti panagpatpatuloy tayo ayaten nga gagayem nga kakapsat denggen tay man iti maysa nga mensahe iti kanta.
At datayo pilaing iti tema ayaten nga gagayem nga gagapsat iti may papan iti Sabado. Kaya datayon iti may ka-11 nga tema na nga daytoy kat iti Paulo na ti tanda ti panaglikod. Di na minsan nga Sabado rinugyan tayo daytoy ayaten nga gagayem nga gagapsat kaya titata itultuloy tayo. Yung kaya't kuman nga napasuan tayo dagiti sumagmamano nga paset na ayaten nga kakabsat. Agsipod ditoy ket iparang na ayaten nga gagayem nga kakabsat dayjay kasano kadi ti panangipakpakauna ti Biblia iti babangon ti dakkel ken tinultulad Kristiyano. Ditoy ayaten nga kakabsat iti nasantuan nga kasuratan iti no kitaen ta iti 1 John chapter 4 verse 3 ket adda iti makunkuna nga Antikristo. Iti may kadua nga Tesalonica met chapter 2 verse 3 ket daytoy ibunannag na nga adda iti tao ti basol dayjay pannakatnag anak ti pannakapukaw kastamet iti may kadua met laeng nga Tesalonica chapter 2 verse 4 bumusbusor iti suamin a managan Dios ken agparang akasla isu Dios. Isu nga iti dagitoy nga tema ayaten nga kakabsat ket iparang na kadatayo nga adda iti dakkel nga pagilasinan wenno tanda iti dayjay panaglikod. Urepay iti may kadua nga Tesalonica chapter 2 verse 7 iparang namet kadatayo dayjay palimod ti kinadakes ken no kitaan tapay iti Apokalipsis chapter 17 verse 5 daytoy ket adday ti Paulo na nga palimed ti Babylonia dakkel ina dagiti balangkantis ken dagiti nakarimrimon ditoy daga. Isu nga urepay iti may kapat nga tema na naipadto kadi iti Biblia ti bubusor ti diablo iti Dios ken iti linteg na isu daytoy iti mabasa tamet ijay Daniel chapter 7 verse 25 agsipud ta ijay maududi nga paset na ket kunen na ket mayawat danto iti ima na agingga iti maysa a panawen ken dagiti panawen ken gudwa ti panawen ngem ditoy umuno na pay nga panunuten na baliwan dagiti panawen ken linteg ayaten nga kabsat daytoy nga turay ket iti may kalima anya kaditi kababalin daytoy managlikod at turay kunana maysa kasla tao. Daniel chapter 7 verse 8 kas iti Apokalipsis chapter 13 verse 5 ken urepay ijay may kadua nga Tesalonica chapter 2 verse 3 ken bumusor iti kinapudno daytoy ket na insiriban ayaten nga kakabsat iti ibubusor na agsipud ta haan nga maiparang dayjay lantaran nga panagaramid iti kinadakes ngem kunana ditoy bumusor iti kinapudno. Busuren na ti Dios ken kastamet ni Apo tayo nga Jesucristo. Busuren na ti panangibabayet wenno kunaen na ditoy kontraen na ti panangibabayet ni Kristo ijay nailangitan a santuario. Ken busuren na ti linteg ni Apo Dios agsipud ta adda dagiti paset iti linteg na nga saan na nga surutan ken addaan iti turay nga mangidadanes ayaten nga kakabsat isu nga iti tultuloy tayo nga panagadal datayo iti may kanem kastuman iti saludsod kas banag ti panaglikod iti kinapudno ngin padto ni Apostol Pablo daytoy ket masarakan iti may kadua nga Tesalonica chapter 2 verse 3 anya kadi dagiti dua nasken a mapasamak iti may kadua a siglo. No kitaen tayo iti nasantuan nga kasuratan ayaten nga kakabsat iti may kadua nga Tesalonica chapter 2 verse 3 di kayo palilaw iti uray siya sino iti anyaman iti uray anyaman
tadinto umay, no di pay umuna ti panaglikod, ken may parangarang ti tao ti basol, ti anak ti pannakapukaw. No itultuloy tayo, ayaten nga gagayem nga gagabsat nga basaen, iti verse 4, isu as sumalungasing ken agpalangguad abumusor iti isu amin, amanagan Dios. Wenno tinairukbab, ket iti kasta agtugaw iti templo ti Dios, nga agparang akasla isu ti Dios. Isu nga dagitoy nga teksto ayaten nga kakabsat mangibunannag dayjay tiyempo iti panaglikod. Ngem no kitaan ta adda iti umuna ayaten nga gagayem nga kakabsat napukaw ti ikikita ti iglesia iti ebanghelyo. Iti daytoy nga paset, dayjay nasinaw nga iglesia ayaten nga kakabsat ket nga in binuangay niya po tayo nga Jesucristo, idin isuna ket napan iti langit, ket nabati kadagiti adalan, ket iti panagbaybayag iti iglesia, daytoy nga iglesia, ket ininot anapukaw ti kikita na iti ebanghelyo, ket adda dagiti tallong addang iti panaglikod iti ebanghelyo nga ibagbagana. Umuna, naibunannag dagiti panagaramid iti naimbag. Uray pay kadagitoy ayaten nga gagayem ken kakabsat. Kunaen dagiti kaduan, mabalin nga uray pay datayo, kunaen tayo, saan mula ket di masaksaktan ti padam nga tao, agaramid ka iti naimbag nasaya at daytan. Awan lakit di iti masaksaktam nga padam a tao. Isu nga kuna na ibunannag na dagiti panagaramid iti naimbag. Iti libro nga Epistle of Barnabas anay surat iti AD 100, daytoy ti mabasa, kadagita imam aramidem ti panakasubot dagiti basol mo. Kadagita imam aramidem ti panakasubot dagiti basol mo. Isu nga kasapulan tak iti daytoy nga napukaw nga ikikita iti iglesia ti ebanghelyo, kasapulanen nga agaramid ta tapnon iti kasta ket dagiti panakapakawan dagiti basbasol ket mapakawan. Ayaten nga gagayem ken kakabsat. Daytoy ket Kapitulo 19 iti libro nga Epistle of Barnabas anay surat iti AD 100. May kadua, naisugpon ti parabor ti Dios iti trabaho ti Espiritu Santo. Naisugpon kunana ti parabor ti Dios iti trabaho ti Espiritu Santo. Dayjay parabor iti Dios ket isumet laeng iti trabaho iti nasantuan nga Espiritu. No kitaan tayo ayaten nga kapsat, daytoy ket lugar nga iti persona ni Apo tayo nga Jesucristo, agsipud tapatyan tayo nga iti parabor gapu iti panagayat iti Dios. Dito'y lubong intad na ti anak na abugbugtong. Ket daytang nga pasamak ayaten nga kapsat, isu iti parabor iti Dios, babaen kini Apo tayo nga Jesucristo. Ket no kitaan tayo iti trabaho met iti nasantuan nga Espiritu, kunana ni Apo Jesus, ibaon kunto kada kayo ti mangliwliwa. Ipalagip nanto amin kada kayo, dagiti banbanag nga inaramid ko, kat daytoy iti agtignay ayaten nga kapsat, agtrabaho kadagiti puspuso nga mamati kini Apo Dios. Ngem saan no diket daytoy inalanang nga lugar iti persona ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti may katlo panungpalan na naisugpon ti parabor ti iglesia. Naisugpon ti parabor iti iglesia. Dayjay parabor ayaten nga gagayem ken kakabsat ket naisugpon
iti iglesia. In kalinteganda nga idinto ta iglesia ti templo ti Espiritu Santo ken parabur ti papay ti Espiritu Santo, iglesia nga rod tinagbalin a kalasugan ti parabur. Idinto nga obispo ti pangulo ti iglesia agtataeng nga rod ti parabur ken kuana. Ket insurat met ni Ignatius idi kasapa ti may kadua a siglo, pakawanen ni Apo Dios dagiti amin nga agbabawi no agpenitensyada ang maikaykaysa iti Dios ken makiumanda iti obispo. Isumutlaeng epistle to the Philadelphians kapitulo 8 ayat 10 nga kakabsat, daytoy iti pakabasaan na ngayon surat ni Ignatius ayat 10 nga gagayem kakabsat, ket daytoy nailanad apaset iti pakasaritaan iti lubong. Iti may kadua nga rod, simyasi ti iglesia manipud iti Sabado ni Kristo. Kastoy met nga inot ti panakaitapwak ti Sabado ti Dios iti daga. Insurat met ni Justin Martyr iti AD 155, no aldaw a Domingo, amin a tagaili ken tagaaway aggigimungda iti maymaysa a diso. Ket basaen ti sursurat dagiti apostol ken dagiti mammadto. Domingo ti aldaw a panaggigimong tayo amin, gaputa isu ti umuna nga aldaw a pinagparsua ti Dios iti lawag ken iti lubong. Ken isupay ti aldaw a panagungar ni Jesucristo ang mangisalakan tayo manipod kadagiti natay. Dito'y mabasa iti First Apology kapitulo 67 kakabsat. Iti may kapito, kasano kadi ti panakaitanok ti Domingo kasukat ti Sabado iti Biblia. Imuna ang nailanad apan nakaituray dagiti iglesia isu ti mangikat ti tao nga wenno panangikat ti maysa nga tao nga managan iti Victor iti sumagmamanu a ribo a Kristiyano iti gimong ijay Asia Minor. Gaputa insuro da ang marambakan ti panagungar ti Apo kas iti kalendaryo dagiti Hudyo. Ngemrik na ni Victor a Domingo laeng ti panangrambak ti panagungar. Insuro ni Tertullian analatak a Kristiyano iti may 4 a siglo a Domingo ti panagnilin iti basit laeng. Inyat nagmet ni Emperador Constantino ti umuna alinteg sibil amang pangilin iti Domingo iditawen AD 321. Iti may kawalo ayaten nga kakabsat, anyat nakatignayan ni Constantino ang mangituyang iti umuna alinteg ti panag Domingo. Kastoy man ti panang salaysay ni Willie Rordorf may papan itoy. Kas kadagiti kaadwan akad kadwa ken kataeb na, nang nangruna kadagiti mununa ngem isuna iti trono ti imperyo ti sarsaritaan na ditoy ayaten nga kakabsat ket awan sabali no saan nga ni Constantino. Napasnek unay ni Constantino iti relihiyon a panagdaydayaw iti init. Nasasaon adaytoy a kulto wenno managan kulto mitras nagsaknapen iti dayta a panawen. Nang nangruna kadagiti soldado ket ti emperador ti kangatuan a kumanderda. Nagbalin nga rod ngayon lungalong ni Constantino ti annong a panaginana iti Domingo tapno pagkaykaysaen natin tero a pagarian iti relihiyon na a panagdaydayaw iti init. Kasano kadi ti panagturay ti basit asara ken kasanot kapaot ti panagtultuloy na kakabsat.
Idi mangrugi amarba timperyo ti laod a Roma, nagpangulo metten ti obispo ti Roma. Ngem saan anan-anay ti panakaiwayat daytoy a panagpangulo na ingganat naparot dagiti tallo a pagarian ijay 10 a pagarian. Uwano manipod ijay 10 a pagarian. Isuda dagitoy dagiti naparot nga sarsaritaan na ayaten nga kakabsat. Heruli, Ostrogoths, ken Vandals, kadagijay adisdisuda, naikat amin ti Turayda idi 538 AD. Kas kunaen ti padto, nagturay daytoy a sistema iti sangalubungan iti 1,260 a tawtawen ket nagpatingga idi 1798. No kitaan ta ayaten nga gagayem ngan kagabsat iti maudi nga paset de Daniel chapter 7 verse 25 ket mayawat danto iti imana agingga iti maysa a panawen ken dagiti panawen ken gudwa ti panawen. Ket no sukimaten tayo nga adda ayaten nga kakabsat iti nasantuan nga kasuratan ditoy nga iparang na dayjay 10 nga pagpagarian iti Daniel iti libro iti Daniel ayaten nga kakabsat dayjay estatwa nga tagtagay na ni Ari Nabucodonosor nga ijay ayan iti dapan wenno iti ramay ti dapan ayaten nga kabsat ket daytoy nga paset iti bagi isimbuluan na dayjay pagarian nga 10 nga isuda dagitoy iti Europa iti France isuna iti France wenno France ti may kadua iti Anglo-Saxons iti Great Britain, iti Alemany, isumat iti Germany, iti Lombards, isumat iti makunkuna nga Italy itatna, iti Burgundians, iti mat Switzerland, iti Suibe, isu iti Portugal, ken iti Visigoth, isu iti Spain. Dagitoy dagiti pagpagarian nga nabati idi ngem adda iti bagana nga naikat ayaten nga kakabsat. Aya, agsipud ta idi anang rugi kunana iti imperyo ti laod a Roma nagpangulumetten iti obispo ti Roma. Ngem saan anan-anay ti pannakaiwayat daytoy a panagpangulo na agingga asaan anaparot dagitoy Vandals wenno iti Heruli iti Ostrogoths ken Vandals kadagiti lugar nga ayanda. Dagitoy gamin dagiti saan nga umanamong ayaten nga kakabsat iti daytoy nga panagturay isu nga dagitoy nga tallo nga pagpagarian ket saanen a masarakan iti disuda. So naikat amin ti Turayda idi tawen 538 AD nga isumat daytoy ayaten nga gagayem ngan gagabsat iti pangrugyan dayjay padto may papan iti Daniel chapter 7 verse 25 ken dagiti daddumapay nga teksto nga ket iti imada ket maiyawat danto iti imana agingga iti maysa a panawen ken dagiti panawen ken gudwa iti panawen. Deta ket mabasa ta iti Daniel chapter 7 verse 25 ket daytoy maysa panawen dagiti panawen ken gudwa iti panawen dayjay maysa panawen iyarig na iti maysa nga tawen ayaten nga kabsat nga addaan iti 360 nga alaldaw. Ket dagiti panawen deta ket agduble ken kagudwa iti maysa nga panawen isu nga agdagop iti 1,260 nga tawtawen. Ket no kitaan tapay dagiti dadduma ioray pay iti Daniel chapter 12 verse 7 kastoy metlaeng iti baga na maysa a panawen ken dagiti panawen ken gudwa
ti maysa a panawen. Iti Revelation chapter 11 verse 2, ibaga na ditoy nga adda iti 4 ken 2 a bulan, 42 months. Ket iti Revelation chapter 11 verse 3, ibaga na ayaten nga kapsat nga 1,260 days, uray pa iti Revelation chapter 12 verse 6. Iti Revelation chapter 14, ket ibaga na met nga kas dayjay adda ana ilanad iti Daniel chapter 7 verse 25. Maysa panawen ken dagiti panawen ken ti gudwa ti panawen. Isu nga iti Revelation chapter 5 ket ibaga na ayaten nga gagayem ken gagabsat 4 ket 2 a bulan. So nga dagitoy nga teksto ket talagang igunam-gunam da daytoy nga tiyempo nga adda iti panagturay wenno adda iti agturay from 538 AD aging gana iti 1798 ayaten nga kakabsat. Isu nga dagitoy nga adal ket mabalin tayo manen nga itultuloy agsipud adu ayaten nga kakabsat. Daytoy ket itinasantuan nga kasuratan ken kastamet nga adalen tayo may papan kadagiti sursurat nga nagbalin nga paset iti pakasaritaan iti lubong tayo. So nga daytoy dagiti paset na dayjay pay laeng titanda ti panaglikod. So sakbay nga umay ni Apo Jesus kayat kuman nga kitaen iti libro metlaeng nga sinurat ni Apostol Pablo iti Tesalonica ayaten nga kakabsat. Nga kunana iti may kadwa nga Tesalonica wenno taga Tesalonica chapter 2 into nagsubli ni Kristo umayto nga umuna ni Antikristo. Ngem no may papan iti yaay ni Apo tayo a Hesu Kristo ken ti panakigimong tayo ken kuana dawaten mi kada kayo kakabsat adi kayo kumapaalis as ipapardas ti panunot nyo ket di kayo pariribok uray gapu iti espiritu uray gapu iti sao uray gapu iti surat akas naggapu kada kami akas lang nga asidegen ti aldaw ti Apo. Di kayo palilaw iti uray siya sino iti uray anyaman ta dinto umay no dipay umuna ti panaglikod ken maiparangarang ti tao ti basol ti anak ti pannakapukaw isu a sumalungasing ken agpalangguad a bumusor iti isu amin a managan Dios wenno ti nairukbab ket iti kasta agtugaw iti templo ti Dios ngagparang akasla isu ti Dios. So nga dagitoy nga ad-adal ayaten nga gagayem ken kakabsat ket adda kumapay nga mangted kada tayo iti panakalukat dagiti panpanunot ken puspuso nga daddapay nga kimaten tayo manipud tinasantuan nga kasuratan sanlay nga itinasantuan nga kasuratan uray pay kadagiti nailanad nga pakasaritaan kang runan na iti istorya iti lubong nga pagbibiyagan tayo. Ket gyamanak ayaten nga kapsat nga dagitoy nga ad-adal ket mabalin tayo nga aramaten, mabalin tayo nga may ipatangatang, mabalin tayo nga agtultuloy iti personal nga nakirelasyon mi kaniya po mi nga Jesus. Agyaman kami Apo nga iti daytoy nga aldaw ipay mo iti panang bendisyon iti tunggal maysa kada kami. Uray mat iti daytoy nga radio Selwyn Gardoque ket kadwak iti master control ni Pastor Arman Samihon.